Dai, andiamo! Eccola eh, comunque c'è una partita Andiamo! Mi servisciare! E' sempre dove c'è la rabbia, sempre quali anni? Sempre quale? Che? Mi scappa! Buongiorno! E io? Ecco Fammi una, vai a destra Vai, a sinistra Oh, quella è la tua destra Oh E io? Ma c'è un saffio Non devi fare così Oh, sì Non devi fare così Non devi fare così Non devi fare così Ci sono Non devi fare così La seconda È un saffio Un saffio Un saffio Un saffio Un saffio È un saffio